Lero pa Nyasa VoiceBox, mkulu wina akupempha khonsolo ya mzinda wa Lilongwe kunena kuti chonde a khonsolo ya mzinda wa Lilongwe, ife mavenda musatilande katundu wathu chifukwa chokuti bizinesi zake zimakhala zoti mipamba yake ndi yobwereka, mipamba ing'onoing'ono. Mukatenga katundu zimapezeka kuti ifeyo taduka. Ndiye ngati mukuona kuti mavenda tikunyasitsa matauni komanso m'mizinda, tikubweretsa chisokonezo, nkhani yake ndiyokuti mwina mungotidulira malire amene ifeyo tikhoza kumachita bizinesi yathu mwamtendere, mwaufulu. Monga mumzinda wa Lilongwe, mkulu amene akupempha kuti mavenda chabwino aloleni kuti adzipanga bizinesi mwaufulu kuchoka pa C Company kukafika paja pamatchedwa kuti pa Lilongwe Bridge. Ndiye tikhale limodzi timvere mkulu amene kuti akuti bwanji nkhani imeneyi, ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Olemekezeka, mwadzuka bwanji? Mwadzuka bwanji? Ngati mwadzuka bwino, zikomo kwambiri. Inenso ndadzuka bwino. Ine ndi yemwe uja Mr. Erad Chawanda. Ndabweranso ndi pembo lina. Pembolo tikupembanso wa boma, koma through makamaka a district, ma district, ma city, city ya Blantyre, Lilongwe, Mzuzu. Pembo langa ndilonena kuti 5 years ndi yambiri kwa munthu wovutika, imaoneka ngati 20 years. Kwa munthu wopeza bwino 5 years ndi yochepa. Nde ine pembo langa ndimati ndikupempheni, 5 years imene akhala azinzathu mbuyo muyi, amene atuluka kumene aja, amene atuluka akulira aja, atuluka atawononga zambiri. Pembo langa ndilonena kuti apapa lipite ku City Assembly. City Assembly imayang'aniridwa ndi bwana meya kwina kulikonse, ku Blantyre, ku Mzuzu, ku Lilongwe kuno. Nde pembo langa ndikufuna ndapembe iwowo kwenikweni kunena kuti mavenda akhala akuvutika mbuyomu, kuvutika koopsa kuja koti kumalandidwa zinthu za lichero, kumenyedwanso zinthu zija, kupondaponda, koma chonsecho munthu mpambawo achita kukongola ku banki nkonde. Amatero chonchicha munthu uja kuti akadandaule koyenera kudandaula, amamenyedwanso. Nde ine pembo langa ngati nzika ya Malawi, paja nanena ndili nzondiyeneretsa, ID, license, passport, ine ndi Malawi, ndiyenera kuyika mlomo pa chinthu chimene ndikuchiona kuti kumbali imeneyo anthu ambiri chimasausa, makamaka anthu ovutika amipamba yokokera yapamutu. Ndamvetsedwa kunena kuti wa city ayamba kulanda katundu mtaunimu mawiki akubwerawa. Pembo langa ndilonena kuti choyambirira ndipembe kuboma, chifukwa City Assembly nthambi imodzi ya boma. Ndipembe kuboma kudzera kwa meya a mzinda uno, a mizinda yonse, kunena kuti aone malire kumene amanena kuti uku ndi kutawuni, alendo amapanga manyazi akamadutsa. Ineyo makamaka kuno ku Lilongwe, pembo limene ndingapembe kwa pempha meya ndi executive yawo, ndionena kuti ataganizira anthu amene akhala akuvutika mbuyomu, kulandidwa katundu, kumenyedwa, kumakagona ndi njala, chonsecho amagulitsa kanga chepeko kukagula ufa, kosalakwa akaodenso mawa choncho. Tsono koyenera kugulitsa kwawo Ndikodutsadutsa wanthu. Koyenera kugulitsa iwowo ndikodutsa wanthu. Ehe, ndiye ineyo pembo langa ndilonena kuti chonde, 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 iwo waja sangapange anauzi pa radio kuti ndili ndi chinangwa mlichero, ndili ndi ndochi mlichero, bwerani mudzandigule, ndimayendayenda dera lakuti kapena ndimakhalira dera lakuti. Sizingatheke chifukwa bizinesi yawo ndi ya mlichero. Ndiye ine pembo langa ndilonena kuti tasiyanitsani kumene mumanenako ku tawuni kapena tawuni kapena tawuni, ehe, kapena tawuni imeneyoyo. Ndiyonena kuti ine ndimafuna kuti ndikupembeni kuyambira pa C Company kuno ku Lilongwe, Malire Bridge kuno, kunsika kuno, kunsika kuno, tasiyani mavenda azikokera, chifukwa olo alendo wakunjawo akamabwera sazera msewu umene uja, sapita kunsika kuja, sizitheka. Olo nduna kunsika kuja sidutsa kawiri kawiri. Ikakhala ku Capitol Hill kuti ikupita ku Blantyre, imadutsa Chisanja Road mpaka pa Petroda uyo wa ku Blantyre, kapena apo yayi bypass. Koma kunsika kuja anthu olemekezeka ambiri mwa iwo sabwerako kapena sadutsako. Pembo langa ndilonena kuti anthu amene akhala kukuvutika, kumenyedwa, kukokera kuti mwina azikapeza sima, kumalandidwa katundu wawo, tapasani Malire Bridge kunsika kuno, kunsiki, kumisikiti kuno, kunsika wa Lilongwe kuno, tasiyani anthu atigulisa mbepete mwa msewomo, chifukwa wena ndi anthu oti amatenga ngongole ku NEEF ko, wena banki nkonde, wena ku banki kumene, wena kukongola kumene kwa munthu wochita bwino, mukakokera mundipatsa ndalama zanga, kupezeka kuti akukalandidwa. Ndiye koyenera kugulitsa iwo waja amagulitsa kumbali kumene kudutsa wanthu ambiri. Ndiyeno mwapatse malire kuyambira ku Area 3 ku city center, asamapezeka akugulitsa katunduyo chisawawa, malo osavomerezeka. Zimenezo ine koza kugwirizana nazo, chifukwa kumene kuchaku ndi kumene kumadutsa alendo pafupi pafupi, kuti tisamachite manyazi, chifukwa venda ndi wanyasi, waumve. Tsono ngati ali waumve amangotaya paliponse zinyalala, chifukwa chake mumadana nazo. Koma dera limene lijali musalole kugulitsa. Tadulirani Malire Bridge ya Lilongwe uku, Malire Bridge ya Institute kukawale uko, azigulitsa malonda wawo, aone kunena kuti malingana ndi mfundo za boma athandizane nazo, chifukwa dziko mudziko boma kutukuka limatukuka ndi anthu amabizinesi ang'onoang'ono, limatukuka ndi anthu amabizinesi. Tsono likamatukuka ndi anthu amabizinesi, nkumapanga encourage anthu aja, kumathandizira, dziko limakwera. Olo muone ku China, ku China mizinda mwenimweni mulibe mavenda, koma mbali yakusika kuli mavenda, amayala pena paliponse. Zimene ndikunenazo ndizoona, amene amapita ku China akudziwako. Ndiye pakali panopa ine pembo langa ndikupembera azinzanga mavenda, athandizeni malo osavomerezeka asagulitse, koma tatiyeni azikagulitsa kunsika, kumbali ndi nsikawo, zikoza kuthandiza. Kunoko munamangira 3 market Malire Lilongwe, Malire Lilongwe Bridge, musalole kuoloka kumapita kumwakagulitsa kuchija kuja, aa, koma azigulitsa konkuno. Apange cover mabala amene akhala akupwetekeka mbuyomu, kulandidwa katundu, kutani, zimenezo apange cover malingana ni mmene pologalamu ya boma kuti ikufunafuna chakudya yapatse anthu amene ali pa umphawi, kuti iwowo somwe iwo anu ake ayenera kumazithandizirako pang'ono pang'ono, mothandiza kulithandiza boma ngati likwagayira kanga chepe, nawonso ku akupanga pang'ono pang'ono. Ndiye kuti mawu amenewo sawapatsa, akayang'ana wena. Pembo langa kwa meya a mzinda wa Lilongwe, ndikukupemphani ngati afumu, zimenezo chonde taziunikani bwinobwino. Kunsika uku, kunsika tasiyani anthu azigulitsa, koma chimene mungawuze, kukazikitsa lamulo, kusamala. Kusamala kusesasesa pena paliponse, mabini mwayikire otaya paliponse, achamani apadera pamenepo azipereka chilango kwa munthuyo, mawa sapanganso umve umenewo. Pembo langa ndi limenelo, asiyeni mavenda akokere, chifukwa mukakanikizika. Taonani, mwachitsanzo, munamangira 3 market, idadzaza imene ijayi, adasefukira kuwoloka bridge ija, mbali ya kumanjayi tikamapita ku town hall, adasefukira kumene kuja, kusonyeza kuti vanthu ndi wambiri amene akupanga mabizinesi apa mutu. Ehe, ndiye kofunika kuti mwapatse malire omwewo ku area 3 kuja, kukhale azigulisa musika mwamucha, osati pena paliponse, aa, musika mwamucha. Ehe, ndiye kuapatsa malamulo malingana ndi imene ndapemberamo. Ndiye chonde, ineyo pembo langa ndi limenelo. Amfumu, ameya a mzinda wa Lilongwe, ndikukupemphani kuti thandizani mavenda amene akhala akuvutika mbuyomu kuti apange cover zinthu zawo zimene zakhala zikuonongeka. Ndikukhulupirira kuti ngati ndalakwitsa, mundikhululukire, chifukwa munthu wina ukamanena zinthu umaona khala ngati iweyo ukukhoza kapena zomveka bwino, poka wanthu wena zikuanyasa. Koma ndipempe Mulungu kuti zimene chocho zikuloweni, muziganizire, muzilandireni manja awiri, kuti pembo limene ndapembalo mwaganizire ndithu. Zikomo kwambiri, mawa bwino.